Hello guys, welcome to my YouTube channel. Friends, hai lam suga ani vlog jotona nokhung kaham. Tini ni vlog nai tam lekhaine hinbang tini buria mairu khongoi janai obono hino awan Swkrang ang Swkrang tuk bai khlaya korai bai khi songnai awan Swkrang obone logi tekisa recipe tongnai o recipe engnai Chakumra Bwlai bai ang Mosodeng khlainai Chakumra Bwlai bai tangkhang Mosodeng khlai norok nai tongni ani video no choya kare ge friends song na khiba kare di norok no ang Swkrangni vlog rogobo ani Chakumra no khunukka o busa ang tongpuru labo khaina hari kotor mangai bonai photokai hangkang char bokisa snam boi dikha iko nai di dini kokong rok to bar ma sei to na Bwlai rekor kon go bo Chakumra no nke oboke denta na hadi nong na busa puru nong mani eja totor bekha denta ni bang recipe sanamnai obo bonor bai share khlaine ano vlog ya omte hete kisa vlog sanamoi ne friend chong tini ang tangnile guria awan chana ne wan suka wati bo phaija juju hungkaga Mosodeng bai Awan Swkrang Bwlai ke thogan hane obone bagene tini tesa Awan Swkrang sungoi norok bai share khaitinai Bwlai ang kisa kerak boya norom boya medium obono sana hanai ang Chakumra Bwlai ang Swkrang no thapawo hor musungoi sika hingke ang je tini vlog je recipe sanamnani obo nog ne hoitino ang jotono mosla rode dikai tubaikha tangle hinba ang o jaga mosla jodi no kaisa kai phunuka hingkai sanamani hingkai video korong mang thangan hne obo ne baga ang nog no hoitino ready kai tu phebika mosla Swkrang ang guria mairungni awan khlainai guria Swkrang no go Swkrang no ang korai baise songnai hingkai ang o mairung no guria mairung no poriskar khai suya kone 1 ghonta jaga chomui tonikha chombaya kone ang tuibo sokuri nakha hingkai o jaga je mosla rinani obono ready khinakha pyas rakha te hasing rainakha hingkai som torinai go jaga ang sombas rinai thokphur baise bono sombas rinai goboni loge te kaisa Chakumra Bwlai ni Mosodeng khaina hane bono rongno saka iko Chakumra Bwlai no rawi akona kaham koi suinakha nge Chakumra Bwlai ni je bokong tongmana ang khibya iko omtikhai rawi na chicken kha obono bo ang rene Mosodeng go ngai mokhai Swkrang no kaham kai hului nakhang bermano bo kaham kai suinakha nge o jaga pyas no rinai pyas bok rainakha kaham khai rusun bo rinai go o Mosodeng no sombas rine ang tamu bai chini chama thok bai hingkai ang tabuk ani songmani ready khlaisinai thapao box sinai korai rok norok nai tongnani video Awan Swkrang songnani bagai korai box sarika thapao som bai bulnai guria mairung no
पियाज राजाक हासिं राजाक लुइ दिगेना ओबो बाखे ताबो kaham kai yak bai no mix khainai friends jong o guria sokrango tam tam riman nung jodi gi sakai gi borimano narkara rok puro gui rimano ngai omsuk khlailia simple babe no chasinai chai ngai to tare di giro Thokupono luri gana korayo Swkrang awan khlaina bagai Thokbo sakaba gura mai rungno khiklai disina je mosla bai sabul toni mano Tabu dikisa-kisa khai ruoi ang o guria awan no mufunai Tabu khai lai bosok no lai bosok rui phan thukluk de lai bosok ri phan thukluk de lai bosok rui thukluk kai taratari no muno obne bagai lai bosok rui ang thukluk nai lai bosok ri jar phano ba lai thuklu ya phano songoi mano kisa somoi nangta haise ko khai bo tongnai komse kom ang 5 minute jaga lai thuklu boi toni granai 5 minute nanglia jera shobdo khanai tongkha 3 minute khaino i gangti khlai sika thuklumani ar laino ngai tesa poloi rinai poloi nai garana tui beram khai tui boran kha tekisa tui likhine ang tesa tui kata lui mukunai korai ni awan swkrang no friends jong Tei kisi sa tui lufinai Tesa hai na hai lai bosong no thuklo lufinai ang Sorok thuklo minai Tabuk jati rani sak jati lumani jere ke punga sak ang o sorok no tiklaya jere ke shobdo mang khangake ofru ka ang dak na no khulugoi tesa on lifinai afru mun khangkai to mun kha muya kai tesa tesi dari oi tesa thuklo lifinai obono omti kheno songo korayo songka hangke Tabuk sorok khulugoi naigana awan busuk jorte munkha kaham khai no munkha tabu khai ang tiklai sine awan no Luboi na tiklai nai
Komuni thangka Awan Swkrang. Negra di friend jong Awan Swkrang bahai bongka. Tabukai ang Mosodeng khlaisinai Chakumra Bwlai ni Mosodeng. Tabang tamkai Mosodeng senam norong naik ini tongdi. Oke, paithak risinai berma. Obna sakate set pias, kusun, tongmano risinai. Tabukai som rinai. Som yak baikai, mutikai. Rinai yang. Awang bono tam khai dol lagi. Kang muti khino doli sika obona ang korai ori nai norong nai tongari. Karai butung kha Mosodeng khaina bagai chama thoglu rikap karayo. Je full khaimani tei obono dolari nai iko optike ang full khaimani ko iko optike full khaimani obono tolawo rinai iko optike thogbo tungui thaka. Yogi dikha Mosodeng ta Mosodeng Chakumra Bwlai ni Mosodeng. Tamle himba prothom start khlaimani video oprokai watibo khaijak nokhabo somoi tongjak hingga tabukai mui rok songte phalbo yogi khaika iko phulala ngi khaika satong kai chotung yakho. Desa firok rifijana firok fitang kai no o Mosodeng no bunan nango.
Chakumra Bwlai Mosodeng muni thangka tamkhai muphunka ang prothom to hor kisa kabang norikha nga last khai ang hor kom khaiye bono muphuno tamon hinba bisingni ja mosla rok munna nangana hor bising gai taratare no Bwlai rok khamui thanga gai noro wan chugan je mosla bo mun khane nge mosla kathung bahayang naise oboni bage hor kom khaiye last khai songdi ikko abo bono ang khulnai Kamu bankulnai ko bobai mai thok kan kulsinai ang ikko disini go mun thaka ikko ya sujo to muni thang kya tabo ang phulnai mono kaham ke rusun rong no waisena pek disinai ikko rusun pek thakai kono kha muni thaka Anin tini ni Mosodeng Chakumra Bwlai ni marnai norok songui chai nai de ang je songma haike je doloi khai songma haike Chakumra Bwlai no tabuk to Chakumra rok joto naro no kaijak tongmai na Bwlai nai thonai thok tong na o Bwlai nai thonai thok mai no muti khai Mosodeng sam chabi mai be bosai ma no kuno mana na kare Tabukla ni Chakumra Bwlai ni Mosodeng ekdom finally ready tabuk bo ani buku ko hapsinai taphang batio transfer khaisinai khub toise kokoro ongkhor tongsiu Layok hai awan belai no thogo oboni bagui ang lai no tanna kha tabuk layok hai awan du salai tabuk hai awan chanai Mosodeng bai Nahadi saksuru khamsire tep thogom te hinke guria obo khaito Mosodeng Thoksupa Chai này đi Một tí Mosodeng đang khai Om들 감자를 한강 때 함자고 아왔노. 역시. Oka. Friend chong, naru jadi ani channel ko talangi tong hangkai, subscribe, like, comment khalai di.
मानखा हांगाय शेयर बो खलायदि हांगाय जोंबो मोटिवेशन मानो खाव तंथबो तेबो भिडिअ गाहाम गाहाम तुइ फैना मुसुंगो तुनाय हांगाय फ्रेंड्स आं तिनि जे आवन संमानि ते चाकुम्रा बुलाइनि मोजदें खलायमानि नरक नुगानो नुगै संगै चाइनायदि नरक थकजोंनाय हांगाय फुंनि सिमिनो भिडिअ खायमानि संका सुका चाखा दिबर बंगै थांका जतननो तैसा हायनो हाय दिबर गाहाम हांगाय तिनि अ जागानो आं भिडिअ मोथा गसिनाय तैसा कदाल भिडिअ तुइ फैनाय बो कन्टेन्ट तुइ फैजाकतिंनो सावै माया नरक भिडिअ नायतंदि जतननो हामबाय।